Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri, yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu pangoloi tanra syukur kamarajata di Puang Allah Ta'ala. Karena sampai detik ini kita masih diberikan oleh Allah nikmat. Nikmat kesehatan, nikmat iman untuk datang ke tempat ini memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim kita peruntukkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang jellokengngi laleng yodding yola naweddikki salama lino, lebih-lebih pa ri akhirat. Engka taro bicaranna Nabi Muhammad okko hadis. Maresoni engkalinga. Aga naseng Nabitta? Makkedai, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku matu tama maneng suruga. Degaga de natama suruga. Illa man aba, kecuali iya ciai. Makkedai sahabae, "Wa may ya'ba?" Kega bangsa cia? Kega tau cia tama suruga? Makkedai Nabitta, "Man ata'ani dakhalal jannah." Nigi-nigi pigau'i sunnaku, pigau'i passuroku, dakhalal jannah, tamaka suruga sibawa iyatu matu. Wa man asani, niga tau de napigau'i passuroku, sunnaku, faqad aba, iyanatu tau cia tama suruga. Pintu-pintu masuk surga sangat banyak. Idi mi ko ciaki tama suruga. Isalai bola nangi majjenneki jolo. Iyaro wae jennetta menggugurkan dosa. Yako makurang dosana ta isa suruga. Jokkaki lao masigie, tasalai bolata tajokka lao masigie. Cicekki jokka, yakka ajeta, nagugurkangngi dosata Puang Allah Ta'ala. Yakka siro siddi ajeta, nakkasi darajata Puang Allah Ta'ala. Iya mancaji ukurang tama te suruga sibaranaka dosana. Yako makurangngi dosana isa suruga iyatu. Namegami tau merasa tidak berdosa. Lettuki okko massempajang nange, ya, kita berjamaah lagi. Rokokki, iyaro dosata itaro ko ulutta. Tona hadisa narampe, rokokki, maggugu dia berguguran. Ampunannya Allah luar biasa. Idi mi ko ciaki, idi mi ko ciaki ta. Pura iyaro aga si. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ibaca si Ayatul Kursi. Nigi-nigi tau pura massempajang. Nabaca Ayatul Kursi. Iyami na de natama suruga nasaba de namate. Masya Allah. Inaro nakkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Umakku tama maneng je tu suruga, de natama. Kecuali yang tidak mau. Pura iyaro ibaca si, "Allahumma ajirni minan nar." Akka pitu, "Allahumma ajirni minan nar." Jadi ko pergi massempajang, usahakan baca iyaro. Nigi-nigi baca iyaro, haram nanre api naraka. Yako de nanreki api ranaka, isa suruga iyatu. Isa suruga. Apa iyaro tamai suruga, ampunannya Allah. Ya. Nabitta manganro-nganroki dalam keadaan sakratul maut Nabitta. Wettunna engka malaikat Israil, detik-detik Nabi Muhammad dalam keadaan sakratul maut. Nabitta maladde'ni lasanna, iya Nabitta mala wae okko, nappa nasappuang ado. Makkeda, "Masya Allah, luar biasa ko iya sakratul maut." Engkai malaikat malakal maut Israil tama. Makkedai anakna Fatimah, "Niga iyaro, Mbok?" Nakkeda, "Iyanaro passarangngi tauwe anakna, iyanaro passarangngi tauwe benena, iyanaro passarangngi tauwe sininna, iyanaro." Terrini Fatimah. Aga naseng Nabitta, napodai Israil, "Ke Jibril, aina Jibril?" Makkedai malakal maut, "Engka Jibrilu motoro manengngi pintunna lagi, natoro manengngi malaika melo jempu iro roh." Nakkeda, "Iyaro, iyaro, tapi ummakku, ummakku." Nabitta, idi mo dalam keadaan sakratul maut, ummat, ummati, ummati, ummakku ji, iyaro ummakku. Makkedai, "Ulingeranga Jibril, uli Jibril." Pasita Nabi Muhammad. Makkeda, "Sedia manenni iyaro, pintu-pintu langit sudah dibuka. Malaikat sudah berbaris menjemput rohmu, ya Rasul." Nakkeda, "Iya, ku itu dia masalah, tapi yang saya ini umatku dulu, umatku dulu, ummati, ummati." Nakkeda, "Degaga umma wedding tama suruga ko de natama maneng umma. Kecuali cie, apa kacau tama." Engka to tau ipassa tama suruga tu anu. Ya, banyak orang dipaksa masuk surga. Kega seperti tahanan-tahanan perang di Uhud, tahanan perang di, ya, banyak. Itu Nabi, tahanan perang itu dipaksa untuk masuk Islam. Ya, nah, ya salah, tapi pasti masuk surga. Dia, ya, oh iya, makanya pi salangi, weh, napaksa Nabi Muhammad, tapi dia masuk surga, dipaksa masuk surga. Dia masuk Islam. Nabitta, udah kedai, umat na degaga tama. Dalam keadaan sakratul maut, makkedai Nabitta napodangi Jibril, "Jibril, wai, rejjippa pekko mate tau. Dalam kumelo yuddu nyawa, rejjippa Jibril." Tennapodo mella dosi Jibril. Apa iya Jibril wettunna ipodang makkoro, mabboko Jibril de nita Nabitta, makkedai Nabitta, "Magi de, magi de mitaka? Kenapa kamu belokkan?" Maciddi ko makkeda, "Tidak, de nalemmu nyawaku mati tai to ripojinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan penderitaan seperti itu." Jibril, napodangi Nabitta. Mella dosi Nabitta, aga sinella doang, pura Nabitta makkeda, "Eh, Puang, pammessongekka sininna iye werejjinna sakaratul maut, aja nagama lengngi umma." Masya Allah, luar biasa. Bilang Nabitta, Nabi menderita demi kita. Pammessengengnga iya enneng messengi werejjinna ko mate tau, aja nagaga mappabaleng umma, umma-umma yang beriman. Ya, Pak, mega umma je itu Nabitta. Ke umma ya pada-pada wasengnge denre. Tidak mengerjakan sunnahnya, ada yang mengerjakan sunnah. Kada iyaro aja, iya ko mate aja, iyaro. Lain daripada itu Nabitta, ipamiraja si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipasiruntu Puang Allah Ta'ala. Nila doang siki. Tuna at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Salama ku iko Nabi. Padahal Nabi Muhammad salama ni. Kada, "Assalamu alaina," passalamati kasi iyaro. Telah alaina min ibadis salihin. Nabitta luar biasa. Iyaro pintu-pintu surga. Iyo. Iko engka tadi natama surga, alena matuju. Onro gampang na tama surga ko lalenna haddese narampe, aga narampe ko lalenna haddese. Makkedai Nabitta, "Ma min muslimin, ma min muslimin yamutu." Iyako takko engka tau mate, selleng, aroani nennia makkunrai. Ma min muslimin, Ko takko engka tau mate, makkunrai togi, arone togi, yamutu mate, fayashhadu lahu arba'atun khaira, na engka eppa tau sabbi makkeda iyaro tae tau kanja. Makkedai, "Faghafartu lahu," yaddampengeng dosana itu. Tapi yaddampengeng dosana sese. Makkedai iyaro sambungenna hadis, "Faqulna wa salasin." Napodangngi Nabitta makkeda, "Maga ko tellumi tau sabbiwi?" Makkedai Nabitta, "Wa salasina," namo tellu. Ko mengka tau mate, na engka na tellu tau sabbiwi. Itu tauwe. Makkedai tau kanja e, bisa suruga itu. Lalu nasambungi ko, faqulna, narawakkutanassi ko Nabi Muhammad, "Wa isnaini," mako duami. Anakna mi sibawa benena sabbi makkeda, "Wae, tau pakanja'na lakkai, tau pakanja'na ambo'ku." Makkedai Nabitta, "Wa isnaini," namo duami. Yang penting kada sabbi. De, lomona tentang suruga. Nakkeda iyaro, de wakkutanangi makkeda namo siddi miga. De nakkutanangi ko Nabitta, makkedai wa isnaini, makkeda Nabitta wa isnaini, namo duami. Bakkalanna hadis laing narampe. Ma min muslimin, niga tau mate, niga tau mate. Arone togi, makkunrai togi. Fayashhadu lahu, laisabbiwi okkoro bi arba'atum min jiranihi. Engka eppa tau sabbiwi. Eppa tau sabbiwi jiranihi, bali bolana yang dekat. Iko engka bali bolata sabbiki makkeda tau kanja iyatu. Fadakhalal jannah, bisa suruga iyatu. Jadi gampang ladde. Iya. Iko carana nasabbiki, iya miko ka bali bolata karena tau pajai tadi. Hei. Iyanaro engka siddi aroane. Ada satu orang datang kepada Nabi. Iyaro tauwe lokko Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, isurona Puang Allah Ta'ala. Akhbirni bi amalin, jalukanga siddi amala. Yako jami ro amala tamaka suruga." Makkeda Nabitta, "Meko tama suruga?" Nakkeda, "Meloka tama suruga." Makkeda Nabitta, "Kun muhsinan." Ancajiko tau kanja, tau kessing. Bettuangenna, pekko carana narampiki matu teko mate kada tau patu kanja. Kun muhsinan. Makkeda iyaro tauwe makkutana ko Nabitta, "Kaifa a'lamu anni muhsin?" Pekko carana wissengnga aleku makkeda iya tau kanja? Pekko carana? Pajara tu tau misseng alena tau kanja, iya tu kata misseng makkeda iya makanja itu tau orang rendah itu. Tapi kalau orang lain mengatakan bahwa itu orang baik, wah, kanja tau. Ya, pidi mi maseng ale makanja apa? Tau itu rasa maneng alena makanja. Kaya makanja ka. Tapi ko tau lain kan makkeda tau kanja iya tu kanja tu. Kaifa a'lamu anni muhsin, napodangngi Nabi Muhammad. Surona Puang Allah Ta'ala, pekko carana wissengngi aleku tau kanja. Makkedai Nabitta, "Sal jirana, tanai bali bolamu." Ina siro tanai bali bolana. Iko bali bolana makkeda tau kanja tong itu, Masya Allah. Ya. Aja ni di langsung tanai ni, mualaki tau. Napa kalau kere matane kada maga ya. Wih, makanja itu bali bola. Ya ko engka maka galak mattulu. Pattulunna maka itu. Apa yang paling banyak memasukkan orang surga itu adalah hablum minan nas. Maega mato hablum minallah, apa itu pakkasiwiang yang kedua. Hubungan antara kita dengan Allah pada-pada sempajang. Mega to tama suruga gara-gara sempajang. Apa sempajangnge goncinna suruga. Apa iya ko sempajangnge de naijama, semua amalan itu batal. Senna amala'e. Degaga makkeguna. Sininna sila-sila selakang ke hadir. Lisuka, makkeda iyaro tamae suruga anu magampang. Engka siddi tau itanai okko malaeka'e, itanai okko malaeka'e. Aga pakkutanana, hal amilta bi khairin fid dunya? Aga amala pura mapigau okko lino? Nakkeda la, degaga isseng. Kada aga ji amala upigau okko lino. Nakkeda tadzakkar, ingerrangi gare. Tadzakkar, ingerrangi, ngerang-ngerang. Nakkeda, oh, engka biasa tau utulung melli aga-aga. Pabbalu. Ya, nawake ki pabbalu. Pole ni tanda-tanda kiamat. Nasengnge Nabitta kulanna hadis e, akhir zaman nanti itu pasar lebih dekat di rumah. Ya, biasa ko to melo pasae, mabbindi te, mangoto, lo Kulo, lo Pangkajenne, lo Marawi, mabbindi. Sekarang tidak. Pasae nallo bola, iyana naseng Nabitta. Bahkan okkoni kamarae monro pasae. Okko bamani HP, saya butuh ini, oh, kappang tani, ini tanda-tanda kiamat. Jadi, na kama lino ko de, itu pasar pasti mendekat di rumah. Banyak penjual tapi kurang pembeli. Pada mi masigi, de nakama lino ko de pura mappakanjaka masigi tu. Ya, na jamanna makkokkoe, wuh, jokkani gare. Mita masigi na tu, wuh, ballo maneng. Ya, masigi na tetene apa? Ya, siaga masigi wonrinna, pole ka ko masigi Muhajiri, Masya Allah. Kada lebih dini 200 juta nande tuju. Nappa masigi kuwa Pangkajene, Masya Allah. Iyana naseng. Engka manenni iya naseng Nabi. Ini suka memang makkeda paling banyak orang masuk surga karena habalong sesama manusianya ketimbang dengan Allah. Jadi ko makkasamang itu amala e, hablum minallah siba hablum minannas, usahakan hablum minannas jo ilakukan. Ya. Kenapa? Kalau kita hablum minallahi, idi mi mei padecengi. Idi massempajang ka idi mi padecengi. Mappuasa ki idi mi. Tapi kalau membantu orang lain, dua aga-aga mi padecengi. Iyanaro namega tau masuk surga karena Jadi engka siddi kisah makko. Makkedai, anna rajulan fadakhalal jannah. Engka siddi arane ipatama suruga. Makkeda, "Ma kuntu fid dunya, ma kuntu amalun fid dunya." Itanai okko malaika'e, aga amala mapigau okko lino nipatama ki ko suruga. Aga amala. Aga naseng makkedai, iya wettukku ko lino mabbaluka. Engka tau, iyaro tauwe de nagenne dina gangkanna upinreng. Apa tau peddi, tau peddi. Apa iya makkokkoe engka tau mega dina tapi minreng. Oke. Walaupun itu minreng, padahal itu minreng, naudzubillah min dzalik. Ya ko mate tenang kenrenna itu, ya. Berani opodang itu penghalang untuk namo mate syahid, mate syahid te mamusu siwa ke bere, kong kenrenna na mate. Pasti tidak masuk surga. Nabitta melo mamusu na taha jolo, niga kenrenna? Kada, "Na'am ya Rasul." Hal alaika dainun, niga kenrenna? Kada, "Na'am ya, iya. Ana ya Rasul." Nakada, "Lisuko, aja nalo mamusu, Pak, mau mati ko, ko de to matama surga." Inreng nalo waja jolo. Bahayana tu inreng. Tapi iya tauwe mabbalu e, napinrengi iyaro tau peddi. Jatuh tempo, ya, loni podang. Jatuh tempo ni je. Nakada, "Taddampeng, de sisa kasi gaga wedding wajar." Iya. De gaga wedding, de gaga gaganna. De gaga investasinna. De gaga gaga wedding ibalu ne wajar. Makkeda iyaro tau mappinrengnge iyewe, tettamai suruga, fadakhalal jannah. Ko makkitu walekko wettu. Ya, perpanjangi wettu jatuh tempo. Nadapi iyaro na deji kasika. Nakkedai ko makkitu addampengnge. Nakkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa tajawaz anhu." Addampengengngi dosana. Iyaro aja namuadiliwi, pabebas bawanni. Padahal jam pertama suruga. Saya ini antara bantuan sesama. Banyak. Ya, antara sesama makhluk, banyak orang masuk surga gara-gara kucing. Gara-gara anjing masuk surga. Apalagi kalau gara-gara manusia masuk surga. Ini nakkada, iya tu nampai Nabitta ipaturung Nabitta. Ya. Aga tugas utamana Nabitta? Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Iya, laiyutus okko Puang Allah Ta'ala, ya, apa akhlak? Ya, ko akhlak berarti, ya, bagaimana kita berhubungan sesama manusia. Ya. Sininna silessureng hadir. Kasiddi wettu Nabitta. Iyaro Nabitta, lalenna hadde'e narampe makkada, "Annahu kana dzata yaumin jalisan hazina." Nabitta, "Annahu kana dzata yaumin jalisan hazina." Engka nengka Nabi Muhammad. Natudang-tudang Nabitta, iyaro Nabitta tudang, de' napada biasana. Hazinan, yasengnge hazinan, Nabi dalam keadaan sedih. Massi nyawana tudang Nabitta, tuli nawa-nawaiki, nawa-nawaiki. Idi nawa-nawai, kada we kasiro, ya, kasiro ya. Magi nawa-nawaiki Nabitta, nasaba iyaro Nabie de' napada idi. Iya idi umma'na Nabitta, iyaro teppe'ta massu muttama. Massu muttama idi teppe'ta. Iya Nabi teppe'ta, de' nassu muttama ko nabi-nabi itu memang. Kenapa? Karena dia selalu melihat Jibril, dia malah tuli matedde, tuli mattamba matteru, de' napada idi. Massu muttama. Biasaki massempajang duha, wai, makuttusi. Biasa massempajang penni, makuttusi. Biasa mappuasa siddi Kamisi, de'si najamai. Iyaro kenapa? Naui teppe'na, makkedai anre gurutta to panrita. De' namarigaga. Apa iya metto teppe'e massu muttama tu de' na rajin mabbere jama, ayo ko mani bolana mabbere jama. Massu muttama, makkedai anre gurutta. De' namarigaga massu muttama teppe'e, tapi engka siddi agaga mujagai, jangan sampai kamu terjerumus dalam kemaksiatan. Taroni de' massempajang. Apa iya ko majagaimui iyaro de' materjerumus dalam kemaksiatan, insya Allah menre'mi tu pengeng teppe'mu. Majamani pengeng puasae. Majamani pemeng. Ya, jama. Iya nanita Nabitta kada, "Weh, de'si nassempajang duha kasi." Massi nyawana Nabitta nita. "Weh, de'si nassempajang penni, de'si nappuasa." Nabitta napa? Iya, jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hazina, tudangi Nabitta, nappa dalam keadaan sedih. Fa atahu Jibrilu alaihissalam. Iya wettuero tudang Nabitta dalam keadaan sedih, engkai Jibrilu pole. Jibril. Fa atahu Jibril. Faqala, iya wettunna ke Jibrilu, makkeda Jibrilu, "Ya Muhammad, isurona Puang Allah Ta'ala, ma hadzal huzn?" Aga je rupa sadiki? Aga je rupa sadiko je? Manengka je makko tu massi ladda nyawamu? A'tallahu Ta'ala. Iya makkukkoe Nabi Muhammad e, yalekko ko Puang Allah Ta'ala untuk umma'mu khamsata asya, lima agaga nalekko Puang Allah Ta'ala. De' naweddikko sedih, aja namu sedih. Laihibur Nabitta, apa nitaki makkeda we. Naung siteppe. De' namariga nau, tapi jangan terjerumus dalam kemaksiatan. Apa engka tennau teppe'na, oi, minus si, sabu-sabu si, bersina si. Oh, ini yang pertama. Ya ko detto, taroni nau teppe, yang penting jangan kita terjerumus dalam kemaksiatan. Kada Nabitta, makkeda Jibrilu, "A'tallahu ta'ala li ummatika khamsata asya." Puang Allah Ta'ala nalengngi umma'mu khamsata asya, lima kelebihan nalengngi, walam yu'tiha li ahadin qablakal. Degaga nalengngi umma-umma maddiolo. Yero yolo degaga yale makkoro, na umma'na idi mi yale makkoro, yale sika istimewa. Aga yero keistimewaan aga yalengngi, iyanaritu qala Allahu Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana inda dzanni abdi wala yukhalifu dzannahu." Bettuangenna, orang yang berbaik sangka terhadap Allah, orang yang berbaik sangka terhadap Allah dicukupkan kebutuhannya. Ya. Artinya apa? Iya kongka agaga kennaki makkeda ini takdir. Makkotiro napelo itu Allah Ta'ala. Nakennaki musibah, makkotiro. Engka decenna apa, pasti ada hikmahnya ini. Berburuk sangka. Aja nakkeda wina cacca kaka apa Puang Allah Ta'ala masih nakawaktu. Weh, tak desi anu ku masih nakawaktu. Jangan, berbaik sangkalah kepada Allah. Kade wedding engkai teddeng agaga, wedding ke papatolana kapa munri makanja pinai. Berbaik sangka terhadap Allah. Noji ka Puang Allah Ta'ala. Ini satu. Yang kedua, naseng Puang Allah Ta'ala, "Wassani man satara alaihi fid dunya la yafdahuhu yaumal qiyamah." Nigi-nigi tau subbuangngi sirina, padanna masalah, subbuangngi sirina. Puang Allah Ta'ala matu ke seri munrinna. Itu nasubbu tu. Dia nasubbu maneng ijana, subbu maneng. Puang Allah Ta'ala subbu jana. Ko lino kebiasaan waktu nasubbu maneng Puang Allah Ta'ala. Nah, iya namanya waktu kue. Ya. Tuli bukka iyaro aibna padanna ripancaji. Tudang-tudang iya sidinni seddinni bicara iyaro padai. Bahkan di dalam salah satu kitab saya baca tadi malam, itu tudang-tudang karena dia baca sedikit kitab. Engka tau okko Makkah bergelantungan di Ka'bah. Itu Ka'bah. Bahkan di Raudah. Ya. Selalu dia berdoa. Sirupami doanna, de namega doanna, agami doanna. Ya Allah, jadikan kami muslim, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami maccanne, ya makkopi itu, ya. Iya miro baddoanna. Ya Allah, jadikan kami muslim, ya Allah. Padahal salah dia. Jadikan saya muslim, ya Allah. Iyaro to mengkalingengngi iyaro sumella doa, maka mana kata siddi miji doanna, na iya teko martawa apa, mappamula ji tu, okko Hajaratul Aswad, makkeda memang ditele, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Maka ega, okko si Rukun Yamani, ya. Ada sih, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Wa ada, maka dia lampe. Iya, teman, apa sih lupa doanna? Jadikan kami muslim, ya Allah. Jadikan kami muslim, ya Allah. Itu dia, pancaji ka masella, pancaji ka kasi masella, selleng iya tau. Iyaro tauwe mengkalingangnge iyaro de nulle pareng. Naccinro lai, natanai makkedae, iko ji iko nasirupami doang. Nakko wae, harus kita berdoa di sini banyak-banyak. Apa dua mi tu doang okkoro. Iya, idi pattambai wi. Atau namu basir ko kodema, mella doang. Iya miro na baca, pammula Hajatul Aswad lokko makam Ibrahim, okko sirku jamaah, dibaca si Rabbana atina fid dunya, makkoli-koli. Tara madapi Hajatul Aswad. Iya sesa iya iko mani tambai. Nah, iya, iya, tahu, tahu, iya. Jadikan saya Islam, jadikan saya Islam. Iya, rote penasaran nah cinro lai. Kada hai sila siro. Engka jero mai tanayaki, nakada aga meta tanayaki. Nakada ero mai tanayaki, oh, iya naritu, maja nangka iko mella doang. Sirupa doang mu iya di, woi, kan aja doang teh. Iyala doang, iyala doang ki madisi, iyala doang ya nampa dosa ta, iyala doang. Iya, ko sirupa doang, nakkeda, de mupahangi. Nakkeda aga, nakkeda iyaro dia, engka diakku. 40 taunna mancaji muassin okko masigi. Engka to adikku, 30 taunna iyaro adikku mancaji muassin. Iyaro yo nacerita, nakkeda, jadi bagaimana? Nakkeda iyaro diakku 40 taunna, apa iya tu muassingnge? Dua tellu anre gurutta to panrita makkeda, megai appalanna muassingnge na iya imangnge. Makkeda magi nasaba sininna tau engka mabbere jama gara-gara muassingnge, bangnge yaling appala pada-pada to, iya ko 10 to, 10 tau itu muassing. Ina tu nakkeda, coba nanissengngi te appalanna mu. To sitinju jolo nappa bang, iki kalah. Appalanna ikanna. Megai appalanna imangnge, muassingnge na iya imang. Nakkeda jaji pekkoni, nakkeda iyaro diakku wettunna dalam keadaan sakratul maut, meloni mate diakku iyaro pabbangnge. Iya na wettu kasyukuru. Iya. Nakkeda magani, nakkeda iya melona mate millau kurang. Iyaro diakku, makkedaka mero kapang mangaji iyaro diakku, iyaro 40 na tau bang ko masigi. Ternyata de nangaji. Agami pe napitangnga Quran makkeda, "Edi, saddiwi, makkoppe. Taniaka selleng, saya keluar dari Islam, saya murtad." Iyaro ibu dong, de nabaca la ilaha illallah, naudzubillah min dzalik. Iyaro adikna 30 itu taung, makkotoro bawang. Apa dah? Nakkeda maneng ka makkoro. Aga maneng jamanna, aga jamanna nakkoro diammu sibawa adikmu. Nakkeda, iyaro adikku sibanu pada-pada bawang sipa'na wettunna tu. Nakkeda aga, iya nala sara tuli paui jala tadi. Dia murtad, tidak bisa baca la ilaha illallah, tidak bisa. Dia murtad. Sina sellekeng ke hadir. Jadi itu pawingin nate, na sila na ki baca tu la ilaha illallah. Yo kami ki paui tau, kanjana na ipau. Aja na ipau jana. Sina sellekeng ke hadir. Wasalis, nomor tellu, lam yuglaq ala ummatika babut taubah ma lam yugargiru. Iyewe yalekki idi umat Nabi Muhammad, yaitu pintu taubat. Pintu taubat dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai okkoro tenggorokangnge kita punya napas. Iparellu pamegai istighfar. Pamegai istighfar. Ya. Apa iyaro matti Puang Allah Ta'ala, memang dampengki idi mani kuceki dampeng. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Apa iya tau istighfar, nigi-nigi tau mega istighfarna itu pasti diijabah oleh Allah. Apa yang dia minta pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo gitu lah. Isempo topi dalle'na teko mega istighfar. Engka siddi kissa iye, kissa. Kissana gurutta ulama besar ini, Imam Ahmad. Iyaro Imam Ahmad, anak gurunna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Iyaro Imam Ahmad ulama besar. Makkeda Imam Ahmad, iyako meka matinro, meloka istirahat, mabbaca, tuli engka okko atikku, suroka lokko Irak. Lokko Irak. Lokko Irak. Memang tinro, kae lokko Irak. Maji tuli engka. Gangkanna nasalai bolana nalo Irak. Ulama besar ini. Okko Makkah, ko mappangajiang ite okko Makkah, okko Madinah. Ya, makkeda anre gurutta Imam Ahmad. Makkeda anre gurutta Imam, makkoro tuli Imam Ahmad. Tapi mega tau de nissengngi makkeda yaseng Imam Ahmad, apa de na pada-pada makkokkoe. Ya makkokkoe, ko kata kita puang kali ko HP we. Apa de paga HP wettiro. Mega tau missengngi asenna Imam Ahmad ulama besar, tapi de nissengngi tenna to kali. Imam Ahmad nasalai bolana, nalao Irak. Lettu okko Irak, matteru massempajang okko masigi. Iya wettunna massempajang okko masigi e. Ye, sempajang Isya. Massempajang Isya gurutta. Ya, imangnge de to nisseng makkeda Imam Ahmad, Pak, coba nisseng Imam Ahmad, alena nasolo. Apa ini ulama besar. Ya. Ya, ko mappangajiang ite tuli alena mi appinang Quran. Makkeda anre gurutta Imam Ahmad, kalau na kitta na makko, makko, makko. Ya. Ya. Dia salat berjamaah khusyuk alena gurutta massempajang. Assalamualaikum, assalamualaikum, milla doa mana te, milla doa to. Madde manenni te, tudanni gurutta, istirahat okkoro Imam Ahmad melliu-liu okko masigi. Dia mau tidur. Ya, wettunna melo matinro gurutta, engkai marbona, engkai pappepaccinna masigi e. Makkeda, "Muskila ya Syekh." De nawedding matinro tekko tu, he, muskila. Assuki saliweng. Nakkeda, "Ana musafir." Iya, iya, musafir ka. Iyaro wettu okko riolo ro, de napada makkokkoe, makkeda mega penginapan, mega hotel, dega hotel, dega penginapan. Ya. Okkomi masigi e te monro. Kada ana musafir, nakala muskila syekh hadhihi makan muslim. Komiki matinro itu. De nawedding. Lai soro gurutta, kadang ana, dia juga walau kasi kenro ka. Apa coba nisseng makkeda Imam Ahmad, ai pasti yalekkeng. Passuro massu. Lettu ke saliweng, okko pelataranna masigi e, ya, makkedai okko tona ape. Nakkeda okko pelataran de tona wedding. Assuko. Nale deceng engka pabbelu roti. Iyaro pabbelu roti wirinna masigi e bolana mana maccanne. Makkeda, "Ya Syekh, ta'al, ta'al. Syekh, okko me. Okko talo kono mabbenni bolaku. Kono bolaku." Nalai kasi iyaro ransel na nalokko ro bola. Tapi laini kega bolaku tapuji. Iya. Iya garo bintang 5, iya bintang 3, ini nakkeda, "Okko na tuan rata makkabba roti. Tapabbenni ka." Jadi, sibawai mabbenni ko anrana makkabba roti. Siwenni bujur makkabba roti, pabbua roti. Iyaro Imam Ahmad naperhatikan iyaro pabbua roti makkeda, "Iya tauwe nappa ko mita tau makko." Agi-agi napigau, malai tello, astagfirullah. Malai tarigu, astagfirullah. Malai wae, astagfirullah. Nalama iyaro de nabaca astagfirullah. Iyapa na makko astagfirullah, na mabbicara pi Imam Ahmad. Nappa najawab. Makkedai Imam Ahmad, "Sejak kapan kamu selalu baca itu astagfirullah?" Sejak kapan? Nakkeda, "Sudah 30 tahun yang lalu. Saya menjual roti, sejak itu juga saya selalu baca itu astagfirullah." Aga itu piga astagfirullah? Nakkeda, "Aga hikmana, aga padilana mabaca iya?" Makkedai pabbulu roti, "Sininna willauwe ko Puang Allah Ta'ala, napakengka maneng. Apa yang saya minta dikasih oleh Allah, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dan memang begitulah fadilah istighfar. Coba kita gare. Fadilah istighfar. Apa yang kita minta? Masempo dalle to kita. Makkedai sininna willauwe Puang Allah Ta'ala, laleng manengnga siddi mani agaga makkekkoe willauwe de nalekka Puang Allah Ta'ala. Sininna ro sesa engka maneng. Millauka bola, nalekka, millauka unta, unta kupaneng iya. Siddi mani makkekkoe. Nakkeda aga mani, de nalekko Puang Allah Ta'ala, nakkeda engka mani parella dokku, de natarima pi Puang Allah Ta'ala, meloka seddi siruntu yasengnge Imam Ahmad. Tappa makkedde Imam Ahmad, makkeda, "Allahu Akbar, iko napi nassabari kapang macinna ladde lokko mai, na de ga seddi parellukku." Lao iyaro podangnge, sikkaddoni makkeda, "Iyana yaseng Imam Ahmad." Ya. Appalanna natu istighfar, "Astagfirullah wa atubu ilaih," kau tiga astagfirullah, naterima maneng Puang Allah Ta'ala. Pasita maneng, pasita maneng. Napodangngi mabbo, makkeda, "Misseng moga iyaro masorong?" Nakkeda, "De wisseng." Nakkeda, "Iyana riaseng Imam Ahmad, lari topa lokka do," nakkeda, "We, lokki mita lo bola." Ya. Pak de nisseng makkeda ini ulama besar. Ya. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Jadi perlu kita mempergunakan kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad, pamegai istighfar. Yang kearba, "Man ata bi mithlil ardi khati'a yaghfir." Nigi-nigi tau tuli baca la ilaha illallah, yaddampeng dosana ko Puang Allah Ta'ala. Wal khamis, yarfa'ul adzaba anil amwati bidu'ail ahya. Oke, nomor lima iyawe umma riolo de nialeng. Oke, iyanaritu, wedding baroba, ko yaseng ite ko katau mate, insya Allah dia bisa berubah menjadi ahli surga karena doanya orang-orang yang mendoakan yang masih hidup. Iyanaro naparellu to matewe tuli yella doangeng, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, dan termasuk orang yang berpaling, iyanaritu tau mella doangengngi alena, na de nella doangengngi tomatoanna sibawa umma selleng. Sininna silessureng sellekku engka hadir, saya kira demikianlah yang sempat saya sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.